ia o le saunoaga lenei a le tatou Malo e valaau atu ai i lau Afioga i le Palemia, afio mai mo lau saunoaga. E koe patipati mai. Masalo a ou fesili atu po o le a le mea na ou fai atu ai tou te toe patipati mai. Nisi o outou tou te faapea mai matou te le iloa. A nisi o outou e ono faapea mai ona ua e faatonu mai. A o le mafuaaga na ou fai atu ai tou te patipati, e sami ai le aso fiafia ne ua outou toe feola, a o outou ua feoti. Ia toe patipati mai lava. Ou te faatalofa atu i lenei taeao fou, lau Susuga i le Taitai o Sauniga, le aufaigaluega paia a le Atua. E faapea foi lau Afioga i le Minisita o Aoga, o le Minisita o Avele. Ia, tainane le paia maualuga i le aiga faiaoga i lau Afioga i le Pule, ia ma uso a faiaoga. Tainane foi le afifio o paia tele i matua, o le asosi tama tuai ma teine tuai. Ia faapea foi outou tama ma teine aoga. O se taeao fou, taeao totoa, taeao manino ma le matagofie i le oso, le oso ae o le la, faamafanafana ai le laueleele o le fofoga a le tatou Matai Sili. E le o se taeao na faafuaveta, a o se taeao na tomo faapitoa e toe tatala ai le aoga lenei a le Malo, le aoga Avele. E toe faaauau ai le aoaoina o outou le fanau. O se aoga na taunuu lava le manatu o le Malo o le a o le a tapuni ua lava lea, tapuni ia ona faitotoa ma tamau ona faamau seia oo lava i le faavavau, ina ia le toe faalogo lava se Samoa, aemaise talaave mataga i fafo i le igoa o Avele ua faafagogo tagiao, o se aoga e taumataga atu ai ma le Malo Tutoatasi o Samoa, ae lalamua i le matafaioi inosia e atunuu uma malamalama o le faatupu mala, faatupu vevesi, ma isi amioga mataga e atagia ai ni fanau ua amio faameaola, ua amio le taupulea, ua oo lava i leoleo e leoa Tulafono mo le filemu o Samoa. Ua outou luiina ma faataumatatao ua leai se migao i Tulafono a le Malo ma alii o le malu o le Malo. O a ia uiga? O uiga e faailo ai le tumatila maoae mataga matautia uiga ese ia faaalia manino ai i le atunuu atoa ma le lalolagi atoa e ala atu i Twitters ma Facebook. O fanau aoga nei mai le Kolisi o Avele, o le aoga a le Malo ua ausia nei matatia o le moemoenoa ma le laufa le aiga. Ua latou liliuina ai le igoa e paia o Avele. Sa faamemelo i ai latou uma o tama ma teine na aoaoina ai i le aoga lenei o Avele. Ua liliuina nei o se igoa ua inosia ma amusia. E faamatala atu ai le tulaga faaneionapo ua i ai le aoga, o le aoga a le Malo, o lo o aoao ai amioga leaga, amioga le fufua, na amioga le taupulea. Aua so o se amio ua amioai, ua fiafia e faifaipea, o amio e fanau mai le loto ma le mafaufau ua mauaa, ma e le tauiso foi le faapogai. Aemaise lava le fai pea, fai lava pea, fai lava pea. E ui ua uma lea faaleleiga ma lea faaleleiga, e pei o ni faaleleiga o lo o faatagafai, ae ua na o se faaleleiga e uiga i le pupulu faavalomua, aua le vaaiga lautele. Ae o lo o i ai pea le tuualalo, fai pea outou, ae tuu mai pea ia i matou e auli mulimuli ina ua tau le tā. O manatu ia e tutupu i le lē vaaia o se suiga, ae tupu atili pea le amio leaga. Ua iu lava ina masalomia ai ma faiaoga, ma outou o matua ma le asosi, i le lē vaaia, lē vaaia, lē vaaia outou tino, e tali le fesili. A o fea ea outou, outou o lalafi ai, ae tutupu nei mea? O lona uiga, o lo outou loto foi lea. Tuu pea tou fanau e fai lava latou, e faaali ai lo latou malosi ma le loto toa, le loto toa faavalevalea. Samoa, e le o se atunuu faaaloalo o se atunuu ua lauiloa i totonu o le Pasefika, na mua i upufai o Malo, ua mua i le tulaga ua mafai ona pulea e latou latou lava. E le nofonofo vale la le Malo e ana le aoga lea e faatupu vevesi. E ao foi ona aapa le Malo i lana matafaioi le faatuaoia o le puipui o fanau a le atunuu e ono aafia i nei vevesi ua taifeala feala maimau atu ai le soifua o fanau pele a Samoa. o lo o lafo mai le latou faatuatuaga i le puipuiga malu o lo latou Malo ma le latou Taitai, le Malo na latou tusiaao i ai, ua i ai le latou faatuatuaga. Ona tupu foi lea o se fesili i o latou finagalo, e tupu ea nei mea, a o fea o i ai le Malo e ana le aoga o lo o faatupu mala i le aualatele e faapei o se atunuu ua leai se pule. Peitai, o le toe suia aloaia o le faaiuga a le Kapeneta na faavae i le talitonuga e tasi, le talitonuga maumauai i le tautinoga a outou o matua, faiaoga ma tama ma teine tuai o le aoga. Le talitonuga na outou tusia ma sainia e outou uma ma faaoo atu i le Aso Gafua i fuafuaga mamao oooo o le a outou faatinoina ina ia matua tineia atoa ai le toe aliali mai o ni uiga faatupu mala, faatupu vevesi i totonu o le atunuu, ae faapogai ai le aoga a Aveki. O le tatou feagaiga lena ua uma ona tou faamaonia, uma foi ona tou sainia o outou matua. Afai ae toe laaloa ai la outou silasila i le faatamala ma le lē mamapo i aga a fanau e fai, ona mu loa lea o le tatou foaga. O le uiga tonu lea ua ou savalivali mai ai i lenei taeao ma le Afioga i le tou Minisita, e molimoli tuusao atu le faamalo a le tatou Malo. Faamalo le tofa, faamalo le tauatai. Momoli atu ai ia ma se upu faatamā ia te outou o le fanau. Tou te faalogo sao mai ai outou le fanau, ua ou avatua tuusao atu i le gagana faale-Tusi Paia, faale-faifeau e tuusao. E le faauigalua e pei o gagana faaufiufi masani faamatai. E mafua ai ona numi le lalolagi ma toe tele ai ma mea e toe tau fufulu. Ae o le gagana tuusao, faafalefitu, faapunefu, e faigofie ona outou malamalama i ai. E leai se faanenefu. Sa outou tutū i luga o le aulape o le soloa i le aufuefue ma lofia i le vailalo. Sa outou tutū i luga o tuugamau, a o lea ua toe laveaiina outou e outou matua. Faiaoga, o outou mamā na. Ia, se i aumai se pati. Lena ua lafo atoa atu lava lau Afioga i le Pule Aoga le moa. Ae pau lava le mea lea e faalavelave i le faitotoa o le Kapeneta o le pito manoa. O le ituaso e toe soli ai le tatou feagaiga, ona faatoa sei loa lea o le matasele o le pito manoa. Tatou ava taumavae ai lea, ia, ma fai ai le iuga lea fai mai ai le aposetolo, o le mea e te iloa e tatau ona fai, ae le faia, o le agasala lena i luma o le Atua. Lona uiga, ua tuu atu lava i outou aao le lumanai manuia o le aoga lenei. O le faiga faavae ua faatino nei e le Malo, o le faatu lea o kolisi i itumalo uma lava o le atunuu. O le faiga pito poto lea, pito mautinoa lena e aoga ai lava le atalii o le toeaina ia ma lona afafine ma faanofo i tafatafa e faatonu i aso uma, aso uma. E le toe taugata e sue le pasese e tietie pasi ai, ia, ma soona taugata ai le aoga, ma maua ai le avanoa e lu'ilu'i solo ai fanau a isi. O le mea lea, o le a le toe mamao ona faasone atoa uma ai lea o Kolisi Maualuluga a le atunuu. O le fesili, faapefea isi aoga faamimisa a Ekalesia? Ua fai lava na o Avele ae faapefea isi? O le tali, e leai se aia a le Malo i na aoga, pule ai lava Ekalesia. Peitai, o le a matua sui atoa ai nei le faasoa tupe a le Malo, o le a tuusao, e le toe tuu atu i lima ma geso o mea nei o komiti tutotonu Ekalesia. O le aoga lava e toe faamisa, tipiola ma le seleni a le Malo. O le pau lava lena o se faiga alofa tele faale-Malo e faatutusa uma ai lava le faiga o aoga faamimisa. O lona uiga, e leai lava se Malo e faasavali isi, se aoga e faasavali isi, ia, ae apisi isi. Ia, manuia tele lenei taeao. E le foi se tali faitau i lauga a le Malo, o le ala lea na ma omai toalua ai ma le Minisita o Aoga. O le a faamuli atu ia e fai la outou pese fiafia i lenei taeao, ae ou te faamalulu atu o le a ou tuumuli ona o lo o i ai isi tiute o le Malo o lea ua ou tuai. O uiga na o mea na e tele mea e tutupu i le aso, ae ma te o toalua ma le isi Minisita e gafa ia ma upu mulimuli, ae na o upu muamua ou te faia, ia ona ou lele ai lea i lau taavale. Aua lea o le vaalele e ma te feoai i aso uma aso uma. Soifua ma ia manuia. Ia, masalo Ua ese lenei vaitau ua tatou ola ai, ua tatou ola i le fast lane, le tekonolosi ma le auala televavave, ia, ua faapena ona tatou feola ai, lea ua feola ai a tatou fanau. Talofa e i nai matua, aua e matou te le i feola ai i le olaga lenei. O le tekonolosi lea ua i ai, o auala televavave, ia ou te iloa e le i oo i ai le malamalama a nai outou matua. O le isi lava foi matua e matua le iloa omiomi le telefoni. E le malamalama i au mea na e te faatu solo ai i polotito o fale ma lalo o laau, luga o aupa. Ioe. E malamalama i ai nai matua. Ioe. Lalo o fuafua, lalo o tamaligi. Faatu solo ai ma le telefoni, ae leai se tupe. Ae fai le telefoni. O le mea na e ofo ai o matou loto. E le tuaia ai auala ua faapena ona tatou ola ai, o auala o lea ua agai i ai le olaga o lenei vaitau. E le taofia la le tulaga lea. A o le aumani a le pumate, ia, e faaaoga tatau ma faaaoga i le auala e maua ai lou atamai, ia, ma le poto salala. E aua le faaaogaina se auala e faaali atu ai lou faasosososo ma lou faavalevalea. Lou moni lava lena, lou faamatua. Talofa e nai outou matua, e matua le iloa le toeaina. Usu i le taeao, foi mai le afiafi, le lava usu i le isi aso. Ia lava e te feolooloai lava ma lau ato faafafa ma lau telefoni feavea. Foliga ia aua e faapena foi lau fanau. E oo foi ia au ia, e i ai foi lau fanau e feoai solo ma telefoni. Ta te le iloa foi po o a la mea e omiomi. Talosia omiomi ni mea lelei. Mea e aoga i a outou aoga. O lea ua agai le tatou Matagaluega ma le Ofisa o Aoga, faaaoga ai tekonolosi ia. Faaaoga ia mo laptops ma mea. Temperature, ua e isi mea. Sa e nei, le iloa foi e taita ia, ua e fou foi ia taita. A o le aoga a lenei taeao, ia, lea ua faapena ona fai lo outou taeao fou. Manuia foi outou tama matua, tama ia e aoga i le taimi lenei. Mai taimi o matou aoga matou, e na o luga o le malae matou te tauamisa ai. Taimi o taaloga. Ia, o lau lea matau, le aoga foi a Avele o le aoga e fiafia e taaalo ma Ioe. Na o le matou vaitaimi ana faiga ai Avele ia matou. Ae tele ana siamupini isi tausaga, na o le matou tausaga na faiga ai matou ai. E ui o lea, ia, o foliga ia, tama, le aumaia lou malosi e faaliali i o, faaliali lou malosi i luma o le malae. A uma loa le malae, uma loa. Ae le o le uma o le malae ae toe fai mai foi i tua, e le iloa ai lou malosi lena. Ioe, ia ma faaali lou malosi ia i meaaoga. Ioe, tapuaiga a nai ou matua la e fai mai i tua. Lea ua amata ona agai le tatou atunuu ma agai, ia, toe zoning le fai o ao. Ia, ona o fuafuaga ia o tulai mai. Lona uiga, afai e te sau mai Lepa, e te aoga oe i le Kolisi a Lepa. Foliga na o lea o le a tatou oo i ai, ma agai i ai. Pe afai e le tuua le amio lea e fai e tatou. Lea ua taumafai ia matua, alo ma ia aiga faiaoga, ia aemaise o tama tuai, talofa e, ia ua outou vaai i ai. Fai outou e gafatia ai e na faapena ona mua i malae. Aua e i ai faifeau, e i ai Minisita, e i ai faipule, e i ai taitai, e i ai faauluuluga o Matagaluega na tutupu atu ma fofoa atu i le aoga lenei. Ioe, la e nuti momoia o latou loto, faanoanoa i le tauvalea o le aoga sa aoga ai. Ia ona o alo ma fanau, nisi lava, small group of students lea latou te faia le a lea o le a faapena, ia, e fai mai le tala o le lago mate lava e tasi, ia, o le a leaga uma le suauu. Ioe. Tasi lava le avele, lua latou te faia le mea lea, tauvalea uma le aoga. O le tuualalo lena ua uma ona talanoa atu le tama o le atunuu. E aoao, ia, o lea ou te fou, o lea le i atoa sou 3 masina i lou tulai mai o se Minisita. Ia, o lea ua matua miti momoi lava lota loto i lenei mea ua. Ioe. Sao lelei, ia le susuga i le faafeagaiga. Matou feiloai ma matua na o le tatagi foi ma taita ia le tagisi mai o matua. Ioe, ma ta loto vaivai atu ai. O le a? O le alofa moni ia ia te oe fanau. O le tatou atunuu, o le agai i luma, ia ua tele le tatou atunuu ma toatele. A e le tuutuuga ai le taimi nei tama ma teine, o le upu moni lava e te matua struggle lava lou olaga, lou olaga i le agai i luma. Aisea? E le maua se galuega. A maua foi sau galuega, e le mafai ona tausi ai lau fanau, leaga ua taugata le olaga. O lona uiga e tatau ona e achieve ina le mea pito sili ona maualuga, ia ma feoloolo ai lou totogi, mafaufau ia i le taimi lenei. Ioe, o le luitau lena. Taatia lou fia malosi, faaali lou fia malosi i au meaaoga. Ioe, amata atu lava i le 7 e saofai i luga o le laulau, ta le 3 vaveao e saofai, se o le mea lena e tau o le malosi. Ioe, e aua le faaalia lou malosi i tai maketi. Leai se mea e maua ai. Luitau na ia outou, e le o outou uma. Ioe, e pei ona ou fai atu, e tasi lava lua, faaleaga le suauu manogi. E le o outou uma. Lea foi ua silasila, o le a maave le fautuaga i le Afioga i le Pule ma le silasila lelei i tamaiti e tatau ona omai i totonu o Aveli. Ioe. Ua amini mai ai la ma le tagata e le tatau ona sau i i. Tagata tonu lava lena o lea e faaleaga le aoga. Ioe. Alu lava ia e aoga i tua i mea sa au i ai o mamaka ma nofo ai. A sau tonu i, faaleaga ai lea ma faaleaga ai le aoga. E la lea, ia, lenei taeao le paia le matua, ia, le tou pito laau e pei ona tatalogo atu ma se pau. Aua e tuufaua. Ia, ou te talitonu lava o tatou e fai fanau uma. O lou atalii e fue mai lava i le taeao pe a ou iloa se ituaiga mea faapenei e po au fue. Pe a ou malama i isi ituaiga mea faapea. E taitai ona talafeagai o tatou va. Ia ma ave tamaiti i le lotu. O le isi lena mea tatou matua. Tau tele le bingo. Ia, e tiai tamaiti ma ta o loto e fai latou telefoni. Leai o le mea, o le mea la e tupu. Leaga o le mea foi lena o la e tupu i matou nuu. Na i Faleula, le mea lea ou te sau ai. Na ko tamau a foi tamau o piko. E tiai ai whanau ia le. Ia, ou te fai atu e atonu e le o tupu le tatou mafutaga PTA i Avele i na tulaga. Ou te iloa lelei lava le tamaitiiti e sau i Avele o le tamaiti e tele le fai ai. E i ai le mea le ulu. Ioe, tamaitiiti e au mai i aoga nei. Aua foi o le top 5 po o le top 10 foi i aoga uma, ia e ono mafai ona omai i Ae a sau ai loa ma le isi i tua, o, ia lona uiga la, o tagata la na mai falekomo. Toe silasila ifo i ai la i faiaoga i le kou recruitment ma tagata o lo o faapena ona omai i totonu o le aoga. Ia o le tala lea, ne i tele naua, faafetai tele lava o lea ua faapena ona. O le matou nuu, o la ua fai le Tulafono. E tau atu loa se alo po o se fanau e aafia i ni faamisa i totonu o le taulaga po o le aoga foi, ia, e fifi la i luga o si toeaina ma si lomatua. Ioe, o le Tulafono lena a le matou nuu lea na pasi atu i le vaiaso lea na tea nei. Ia, se i outou tilotilo la outou i le mamafa. E le na o Avele la e faapitoa i ai, a aoga uma. E maua atu loa le lipoti a leoleo o la ua saisai mai lou atalii, ia, e uma le fai le Tulafono i tai a le Malo, ia e fai foi ma Tulafono a toeaiina i tua. Ia, atonu o la foi ua alu ai uma faapena ma isi nuu ma isi alaalafaga. Ia, ae talosia ia faapena ona work foi lea system, ia, ina ia tau tupu ifo ai le amio. Tamaiti, toaga lotu, toaga tatalo, Ioe, tatalo taeao, aoauli ma le afiafi. Tatou na tatalo i le aso. Ke lua mafuta ai ma le Agaga Paia. Ia, faapena ai lava ona musumusuina oe i mea lelei. Ia e le o mea leaga. Ia, ia manuia tele. Lumanai o O le a i ai le faaiuga mo tatou, pei ona saunoa le alii Palemia. Lua, o le fale faatali pasi o i Fugalei, o le a faamautu mai ai pasi e agai mai Sisifo, amata mai Falelatai. O alo ma fanau e malaga mai pasi i taeao, o le fale faatali pasi lena i Fugalei. Tatou te faatali ai i ina, ona lau mai lea e taxi van ma pasi outou alo ma fanau i inei i taeao uma. Lua, o alo ma fanau e malaga mai le atu Aleipata po o le itu i Sasae, e tuu uma latou i le fale tinei mu, autafa o le Ofisa o Leoleo o le FESA. E le o se isi itu, a o le mafuaaga, faigofie foi ona lau mai e pasi ma taxi van, alo ma fanau i inei. Lona tolu, o alo ma fanau mai iā tatou i Siumu, Safata, Falealili, e faamalosia le tuusao loa i luma o le faitotoa tele o le tatou aoga, main gate. O i latou uma mai Tanugamanono seia oo mai i le tatou kolisi, pau le taavale e mafai ona e faaaogaina o taxi van po o pasi e pue agai mai i nei a ua sa le toe agai i tai i le maketi e toe sau ai i le taeao. O le nofoaga faatali pasi i o i Savalalo, ua matua tapu, matua sa se tama po se teine avele e vaaia ai i le taeao. O le a la le mea o le a tupu i le afiafi? O latou uma e malaga i sisifo, o le a toe o atu foi pasi ma taxi van, toe tuusao lava i Fugalei i le maketi. O latou e malaga i sasae, tuusao lava i le ofisa o leoleo i le FESA, o i ina e faatali ai latou pasi ia ma taxi van. O latou e malaga i le itu lea i saute o le tatou atunuu, e faatali uma pasi ma taavale i le auala lea, main gate, faatali ai tatou te malaga ai i o tatou nuu ma o tatou aiga. O tatou lea i nei amata atu i nei seia oo i Malifa, le taxi van e agai i Apia, alu atu loa faatu ma e savali loa i le fale. E sa, sa, sa ona toe vaaia se alo fanau i o i le tatou nofoaga autu faatali pasi. Lona lua, ua aumai le iuga a Kapeneta, o fanau uma ia o lo o aafia i tulaga nei o lo o i ai soligatulafono i suesuega a le Faamasinoga, e 26 ua le toe maua se avanoa i le Kolisi o Avele. O le isi aiaiga, so o se tama po o se teine e tuli atu i nei i le Kolisi o Avele i ni tulaga faamisa ma vesiga, o le a le toe talia e se aoga a le Malo pe a toe sue i ai se aoga. Mo le silafia e matua, so o se tama po o se teine aoga, e i ai le numera aoga i le Matagaluega o Aoga e ta'u o le Student Education Number, o le SEN Number. E tusa pe alu atu i nei agai se isi aoga, o le numera lena e tulituliloaina ai agai i le 12 ma le 13. O lona uiga, o se tulaga e tatau ona tatou matala ai. O le isi faaiuga a le tatou ua i ai le aiaiga ma le Kapeneta, ua faasa e le faatonuina e Laupua Tamafaiga, ua matua faasa faasa se tama po o se teine aoga ona sau ma se telefoni i le aoga. O se Matagaluega, o se Tulafono a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu o lo o i ai, a o lea o le a matua faamamafa i ai ia tulaga ia. Ua sa se tama po o se teine aoga ona toe oo mai ma se telefoni. A maua le telefoni i lou alo, O le a ave lou alo e hard labour i le aso atoa. O le a ave velevao, se i tulou, se i ona iloa ai le faigata ma le tiga o le tatou taumafaiga. O le a le mea o le a tupu i le telefoni? O le telefoni o le a aumai i le ofisa, o lea o le a i ai le tatou komiti e taua o le counselling committee. O le komiti lea e i ai ia susuga i faafeagaiga, e i ai ma sui o tatou PTA faapena ma le ACOPA. O latou ia o le komiti o le a gafa ma ua faaigoaina e amata atu i le aso o le komiti faufautua mo amio pulea. O latou la ia o le a talanoa ma vaavaai i ai i tulaga ma aiaiga nei, ona fautuaina ai lea o le tatou Matagaluega i le tulaga i ai le alo ma le fanau. O le isi aiaiga, onosai mai, o le tama ma le teine e toe maua amata atu i le aso, e i ai ni tulaga faavevesi, tupu ai ni misa i so o se auala, po o se upu e lafo, o ni taga e fai, tusitusiga i luga o auupega tafailagi, e maua loa, tuusao loa i lima o leoleo. E le toe susu mai la lau susuga i le matua, se i tulou, ae te agai sao lava i leoleo e fai ai le mataupu o lou alo. O le tulaga lea, ia aveese ai le tele o le mamafa o lo o faafeagai ma le aiga faiaoga ma le komiti, ona e foliga mai ua matua tele le taimi e alu i le tau fonofonoina se i tulou o amio a tatou fanau, ae o le a laitiiti le taimi e alu i le aoaoina o le poto lautele. E i ai isi aiaiga ua tuusao mai ia i matou le aiga faiaoga, ona ou faapea lea, ona ua vela le fala. A vele mo le agai i luma. A i ai se matua se i tulou e maua le alofa moni i le tatou kolisi, tatou galulue faatasi. Tama ma teine tuai, tatou galulue faatasi. Aua o le mea lenei ua tatou faia i le aso, e le na o outou alo ma matou fanau o lo o i ai i le kolisi i le taimi lenei, a o le taulaga lenei, o le taulaga ua tatou faia mo Samoa i le lumanai, alo ma fanau a le atunuu o lo o lalovaoa. O le a le galuega ma le tali atu a le Komiti ma le Aiga Faiaoga e amata i le aso? Matua, o nei e alu tatou polokalame masani o le aoga e pei ona masani ai, e leai ni aso malolo. Lona lua, o nanei o le a amata ai tatou aoga afiafi o tutorials. O tutorials o le a tuuina atu i le aso i lou alo, o i latou uma o lo o i ai i le 12 ma le 13, e amata nanei tatou aoga afiafi, e amata i le 6 seia tau le 9 le afiafi. O le polokalame lenei na amata e le aiga faiaoga o le tausaga na tea nei ma le komiti a le PTA ma le ACOPA, lea na ala ai ona i ai le tulaga siitia o tatou iuga o suega i le kuata lona fa. O lea foi ua i ai, o le taimi tonu lava lenei na fuafuaina e amata ai. Lona uiga, tuua pei le 3, a o le 6 i le 9, o vasega ia ua la avatu e le aiga faiaoga le polokalame i le aso, tatou feiloai i le 6 agai le 9. E faapefea ona momoli i le fale? O lea ua saini lima ma saini aao matua ma tama ma teine tuai sa i ai i lea aso. O le a fesoasoani mai ni o latou auala. O ai ni a latou alo ma fanau e mafai ona momoli mai toe ave, faafetai. Ae a leai, o le a faaaoga pea le tatou pasi, lea na aumai e tama ma teine tuai. Momoli muamua alo ma fanau amata atu nei, seia tau i le faataamilosaga lea i o i le Togo. O e i tala atu, e faatali mai faamolemole i luma o le faleoloa foi lea o Aii i o i le Togo, e piki ai outou alo ma fanau ona faaauau ai lea e tala atu. Lona lua, toe foi mai le pasi, o le faataamilosaga amata atu i nei e tau i o i Vaitele Fou, o i ina o le a momoli. O le lautele o alo ma fanau i tua atu amata atu i Toamua faasolo atu i Falelatai, faamolemole, faatali mai matua i outou auala. e momoli ai alo ma fanau. E le mafaia e tatou ona faia le galuega atoa lea le po atoa, e o i tua ma o i Savaii, leaga e faigata le tatou pasi o le malaga mamao ona o taimi e malolo ai alo ma fanau. O le isi, le silafia le tatou mafutaga, o le naunautai o le aiga faiaoga ina ia fai pea lo latou tiute ma lo latou tautua i le atunuu mo outou alo ma tatou fanau. O le tuuaga, e lua vaiaso o le tuuaga, e le tapunia Aveli. Tasi lea aiaiga ua uma ona aumai ai le faamaoniga a le Kapeneta. E le tapunia Avele, e leai se tuuaga Avele i vaiaso e lua o le tuuaga. Ua manatu foi le aiga faiaoga, o le a le malolo, a o le latou tautua lea mo outou alo ma tatou fanau. Tatou malolo mai nei tuuaga, tatou fiafia ma olioli, tapuai a tatou alo ma fanau. Faatoa malolo a Avele i le aso o le sisigafua ma isi aso e lua. Ona faapea lea o se manatu, uso tuafafine tuai tatou i Avele, e manaomia lau lagolago i le aso o le savali o le Tutoatasi. Tatou faatino ma tatou tino e tasi, aua le tatou savali. Lua, matua, afifio mai, tala mai aao. O le auala foi lea e avatu ai se tatou faafetai i le Malo, e tali faitau atu ai i lo outou matupalapala, tatou savavali faatasi i le aso lea, ina ia manuia ai mea uma o le a tatou faia i lea vaitau. Ia, o fuafuaga na lea ua i ai, e i ai ma nisi aiaiga, ae faamolemole tatou galulue faatasi, ia aua le manuia o Avele. Ia, ona faapea lea, Avele, mai ni faamanuia na Aso Tolu mo matua. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Mai se ma, mai ni faamanuia se tolu mo le Akofa. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Aumai se faamanuia na mo faiaoga. Hip hip!